Yosoli chentunda ikomina kabere chira gosoli gwase weekend yeye ase ebiti awa bwase chinsemo chia Machakos Stadium nego etimu itanga ina ligi ya FKF Premier League ase bono iga etimu ya Posta Rangers ya gosoli chigosoli ikomina emo nechi point emeronge vere na ibere iranyare ko bage ko gosoli amo ne timu ya Shabana FC ya gosoli chigosoli ikomina emo ewate chi point ikomi goikera boni iga na ase gosoli ya bwango iga nego Shabana nyara ko bage kwenyorera ubwa bene se bare kosori na nzoi ya Sugar chigori bera seyemo konde semo ya Posta Rangers nibo banyakwa bakosori chigosori stochia irire se bachire makaresi chigosori chionsi na wetere gosori ya Ankyo asegeti kia Machakos Stadium nego timu ya Posta Rangers era renge kwana kimwe yaranire chinchira chobo bui na koneke bwa yo butangani asichigosori chia yenye chia bwango iga kwana kimwe ngene nteko bekaliba kali ya bene kutangana se ligi ya FKF Premier League kurenda sense mu timu ya Shabana FC nagendere ko bagekobeko muki kwana kimwe ngende kulikia machibwa maya mono kulikio obo buibwaye bwa kabiri bwa taino butangani ase ligi ya FKF Premier League ase entundeye maiga yo kwenye korete mianzo ya Sugar ase ingaki entunda ya moelio ya entunda ikomina limo ya chigosori cha FKF Premier League igontora segeti kia Machakos Stadium na kia bosori urabigati ya timu ya Posta Rangers gutimane timu ya Shabana FC utakira chinsa isano naibere litukori yankyo.